Sioned a Heledd sydd yn mynd amdani. Sioned, ti'n mynd i dynnu'r bêl sydd yn golygu y tîm yn chwarae gartra. Heledd wedyn oddi cartra. Ydych chi'n barod i fynd amdani? Odyn. Wel, come on ta. Sioned, chdi fynd gynta. Rhif 8. Rhif 8, y Rhyl 1879. Wedi curo Porthmadog o 2 gol i 1 dros y penwthos. Maen nhw'n dipyn o dîm dros y blynyddoedd dwytha. Ond wedi ail-greu y tîm newydd yn 2020, felly pob lwc iddyn nhw. A mi fydden nhw'n chwarae yn erbyn pwy, Heledd Cynwal? Wedwch chi nawr. Rhif 2. Rhif 2, y Bari efo taith hir o'r de i'r gogledd. Steve Jenkins ydy'r rheolwr ar hyn o bryd. Yr hen Bari wrth gwrs, di ennill y gystadleuaeth sawl gwaith. Fe rhaid iddyn nhw drechu y Rhyl ar ei newydd wedd yn y rownd nesaf. Reit, y gêm nesaf ta, Sioned. Pwy sydd yn mynd i fod yn chwarae gartra? Mae yna cwpl o enwa, difyr iawn dal i fod. Rhif 1. Rhif 1, Dinas Bangor 1876. Di cyrra Trefelin o 2 gol i 0 dros y penwthos. Sam Jones a Jack Smith efo'r golia. Yr hen Bangor di ennill i gystadleuaeth 8 o weithiau. Nes i ddim ennill i, nes i golli yn y ffeinal yn 2002. Nw'n i symud ymlaen. Heledd Cymru. Yn chwym. Dinas Bangor 1876 yn erbyn pwy? Rhif 3. O, dim gêm ddarbu. Ceirai Trelai, tîm o'r de wrth gwrs. Dean Wheeler ydy'r rheolwr ar hyn o bryd. Yr ail flwyddyn yn olynol iddyn nhw gyrraedd yr 8 ola. Nath nhw gyda Llandudno 2 gol i 1 dros y penwthos. Sioned, nesa. Mae'n anodd, no? Rhif 6. Rhif 6, y Flint rwan ta. Lee Fowler, y rheolwr, wedi trechu pen y bont dros y penwthos mewn gêm ddadleol. Chris Venables yn cael cerdyn coch yn gynnar yn y gêm, ond y Flint yn mynd â hi ar gic ar smotyn. Mi fydden nhw'n chwarae yn erbyn pwy, Heledd Cymru? Wedwch chi, o'n i joio gryndo nes i gymaint. Na fo. Gen ti job i wneud. Rhif 7. Rhif 7, bai treadur. Wel. Dim ond, gwrandwch ar y ffaith fach yma, dim ond y 5 tîm o Ynys Môn erioed i gyrraedd yr 8 ola. Felly mae'n dipyn o beth iddyn nhw gyrraedd yr rownd yna, ond fydden nhw ddim yn hapus. Maen nhw eisiau symud ymlaen eto. Y gêm ola, Sioned. Tîm cartra ola 1. Rhif 4. Rhif 4, Caernarfon. Da ni wedi sôn amdano nhw'n barod, cael y gorau Met Caerdydd yn y gêm fawr dros y penwthos. Dyn nhw erioed wedi bod yn y ffeinal. Gai chydig bach o stick am ddeud hynna, ond dyna fo. Maen nhw'n chwarae gartra, sgen nhw'n lot i gwyno am troma, nag oes. A mi fydden nhw'n chwarae yn erbyn yr un bel am fach ola. Rhif 5. Rhif 5, Bai Colwyn. Mae honna yn gracar, boes bach. Caernarfon yn bedwerydd, Bai Colwyn yn 5 yn y gyngrair. Y 2 dîm ucha o safbwynt i safleoedd cyngrair sydd dal yn y gystadleuaeth. Maen nhw'n chwarae yn erbyn ei gilydd. Mae honna mynd i fod yn thriller. Dwi wedi excitio'n lan, boes bach. Mae hon di bod yn wers i fi, jyst sefyll a gwrando a cael cwrs carlam mewn pêl drod. Diolch o galon i ti. A gweld y liged i hefyd pan oedd yr rhifent o mas. Beth am y tîmodd sydd yn mynd i fod yn herio i gilydd? Wel, y 2 un o olau ni newydd dynnu mas. A ni newydd dweud, rhaid siŵr o fod y ffefrynnau i ennill yr holl beth. Caernarfon yn erbyn Bai Colwyn yn y rownd nesaf. Mae hwnna mynd i fod yn dipyn o gêm. Beth y Bari byn nhw'n ffansio i cyfleoedd nhw yn bendant. Ond Caernarfon yn erbyn Bai Colwyn. Fi ffili aros ar gyfer hwnna. Fel sa'r Sais yn deud, it's tasty, baby. Felly dyma nhw, rownd yr 8 ola i atgoffa pawb sy'n gwylio adra eto. Y Rhyl, 1879, adra yn erbyn y Bari. Wedyn Dinas Bangor, 1876, yn erbyn Ceirai Trelai. Un o'r tîmau yna sydd ddim yn y prif gyngrair. Mi fydden nhw yn y 4 ola wrth gwrs. Wedyn y Flint yn herio Bai Treadur. Bai Treadur, Campbell Harris yn y rheolwr yn gobeithio am lwyddiant yn y Flint. A wedyn Caernarfon yn gwynebu Bai Colwyn. Mae hwnna'n gracar, fydd pawb yn edrych ymlaen, a mi fydd y gemau yna i gyd yn cael ei chwarae penwthos ola mis Ionawr. O, edrych ymlaen, boes.